Nimm's mal im Mund. Okay, ich nehm's ins Maul, ja. Und schmeckt's? Ist gut, ja. Ist super. Bist du zufrieden? Top. Ja, liebe Leute, momentan gehören Masken zum Alltag und ich wollte jetzt den Leuten das Leben unter der Maske mit Ricola erleichtern. Legen wir los. Hast du das Date? Nein. Kein Date? Nein. Sonst hätte ich gedacht, vielleicht wäre Ricola etwas für dich. Oh, Ehrenmann. Das ist sogar das neue Ricola. Echinacea, Honig, Zitrone. Stärkt deine Abwehr. Was will man mehr? Eine Frau für das Date. Ja. Ich habe einen Lifehack für dich. Ja. Ricola-Konsum macht das Maskentragen wieder angenehm. Aber wie ist das Leben mit der Maske? Anstrengend. Anstrengend? Ja. Immer? Nicht immer. Wenn du musst rennen auf den Zug oder so, dann ist schon easy anstrengend. Ja, dann musst du vielleicht mal früher aufstehen. Ja, das kann schon sein. Wie lebt sich so mit der Maske? Ja, ist souverän, wenn du die ganze Scheiße immer selber einschnaufst. Okay, also unzufrieden. Sehr, sehr, ja. Kann ich dir helfen? Ja, wenn wir sie können abziehen zusammen, dann wäre es gäbig. Oder musst du auch... Das wär natürlich am wär das gäbigsten. andere. Aber darf ich dir jetzt für den Moment Ricola Nein, das ist mitgeben? super, du schmeckst mich selber nicht, das ist super. Habe ich dir geholfen? Wunderbar, du immer. Danke vielmals. Und bei dir? Ich finde sie geil, im Winter ist warm drunter. Jungs, schmeckt es unter der Maske? Nein, schmeckt gar nicht gut. Okay, was denkst du, was wird da helfen? Wenn die Pandemie vorbei ist. Oder ein Ricola für den Moment? Sehr gut. Wäre das etwas? Ja. Willst du auch eine? Ja, sehr gerne. Aber musst zahlen. Ist das für mich? Das Geschenk? Nein. Nein. Doch, darf ich dir jetzt für das Geschenk machen? Nein, sicher. Komm, wir tauschen. Tauschen wir, also komm. Ja, schau. Dankeschön. Tschüss. Weißt du, was drin ist? Ich sehe es dir. Also ich finde es unnötig. Okay. Darum laufst du auch so. Ja. Gut, sehr gut. Und bei dir? Es schränkt halt schon ein. Jeden Tag, aber Wo schränkt es sich ein? Ja, in allem. Also nur schon beim Schnaufen die ganze Zeit etwas im Gesicht haben. Okay. Ja. Ja, gute Besserung, gell? Darf ich euch für etwas mitgeben, für unter der Maske? Ja. Ricola, das ist sogar das neue Ricola, stärkt sogar deine Abwehrkräfte. Hilft dir vielleicht beim Schnaufen. Ja, danke, ist gut. Super, ey. Wie lebt sich so mit der Maske? Ja, es ist ziemlich scheiße. Es ist ziemlich erstickend, so. Es ist ziemlich erdrückend und einfach nicht gut. Das heisst, du bist froh, wenn das alles vorbei ist? Ja, wenn es vorbei ist, ja. Ich bin im Fall auch froh, glaub mir. Aber für den Moment konsumiere ich einfach Ricola. Für das Leben unter der Maske. Vielleicht hilft es dir auch. Hey, merci vielmals. Sicher. Hey, mach's gut, gell? Schönen. Tschüss. Tschüss. Ich bleib da stehen. Okay, in dem Fall schön. Ciao. How is the life with mask? Yeah, it's getting a bit annoying, but like, I think it's what we have to do to keep each other safe and keep ourselves safe. It's the right thing to do, and it's our responsibility to take care of everyone around us. You spoke now like a president. What do you think? I completely agree. I think it's really important that we all keep it on, and it can be frustrating, but I think it's the safest way. You are a vice president. Fazit, niemand hat Maske gern, aber jeder hat Ricola gern. Tschüss.